Bo bai tangwi malainani nangjakha. Bubagra bai malainani yoksok yangmani karon wngkha omo hai. Thangnai 2 bosor romwino Gomoti district o joto koti koti rang Tiprasa elakani bagwi development khaina bagwi, bukung barani bagwi development khaina bagwi, regani samung, o check dam ni samung, lama ni samung ni bagwi Delhi rajyo theke je rang rohorjakmani koti koti rang, o rang no South DM o bo chwng samung tangwi tongo, Sipaijala DM o samung tang tongo, samung tanglai tongo, salai tongo. DM bai chwng porjonto daily malailai kok salaio. Kintu oroni DM hwnkha khe chwng public bai to malaiya malaiya, chwng jara chairman tongnai bo malaiya malaiya, chini MDC, EM, MLA rok bai suda bo malaina to dure thak, phone call khaibo phone receive khaiya, maser por mas. DM rok ba officer rok hoito busy tongwi mano, jotono busy tongwi mano, kintu busy wngkha khe borok logo logo call receive khaimaya phano meeting o tongkha khe 24 ghonta pore phano call reply ma rwnai bwle. Call reply rinai tini wngraliya khwna rok phano malailai mano salainani hinwi ma sanai bwle. Bo khe mas por mas, bosor por bosor se bini khe time kwrwi. Reply se riya bo. Hinkhe bo bumtwi jat DM o bo reply bo riya, samung bo tangya. Hinkhe bo samung se tangya, samung se tangnani ichha kwrwi. Bosor por bosor rang phirok roho. Ompi o, o 1 bosor swkangni check dam se semano se ma tongo. Omoni pore killa o tak pondo check dam se siniliya se borok rok. Koti koti. Yang Matarbari o regani samung se siniliya. Hinkhe semanni samung bo taklai porjonto, tak porjonto wngya kho rang phirogwi rohor hai se. Rang tongo, rang koti koti phai rang phirok rohor samung nangya hinwi nai. Othocho chwngno khe hai irai suti hai hinwi nai file guri rwi tono hai se. Hinkhe omo hai khe thwngwi tongo. Hingkha khe je jaga khud mukhyamantri se hor 12ta porjonto malai tongo Maharaja bai, khud Home Minister logo logo call khai khosao. Bo Maharaja yok yangwi Maharaja bono call khaikha ulo MLA montri rokni kok to khwnaliya. Maharaja call khaimani 1 mas phone receive bo khaiya, last o block se khai rikha phu. Last o khe Maharaja yok yangwi bai malaina thangkha public ni bagwi, tamni bagwi amtwi khe rang hajar hajar koti kiphilwi rw hinwi. Abo se bo bai sida se malainani bo jora kwrwi saimaya, bo chuak de phegwi tongkha, nung de tongkha, abo to siliya. Kintu bo to malainani dorkar obo. Hinkhe ekjon DM hinkhe babse VIP, bo to public ni rang bai se, chwng je tax rwmani rang bai se bo beton mano. Hinkhe bono public ni samung tangni se bo to labour se bwle. Bo to labour se, public ni labour, labour se amswk khe dam bo to raja, maharaja order rwnai ya bwle, boni jait se khainai hai ya bwle. Hinkhe omo hai, hinkhe maharaja to sudu maharaja, maharaja no to bad rwkha, bo to respect rwliya, hamjakliya. Bo to kaisa Tipra Motha kaisa party, ruling party ni bo chief le, CM bo tongo. CM no opoman mane pura ADC ni opoman. Maharaja no opoman mane pura Tiprasa ni opoman. Omai khlainai bo khaika. Hinkhe amoni bagwino chwng Kaisingpura sai rwkha chini 96 ghonta bising bono hoi ma nornai. Hai hinkhe sara elaka o no office toffice bodong mani, office ni bodong ya, bini mwkhango juta khaijiwi, ani mote le bini mwkhango juta khaisi kala pota khainai, bini mwkhango joto pal pal khutwi musulainai, joto BC o, joto BC office, block office, joto BC office o, are bo se samung se tana naiya, bo 2 bosor se riya hwnkhe, resi riya hwnkhe, bo rwna se muchung ya hwnkhe, o off no khairma se la office rokno. Hwnkhe abo office tala rwbaiwi, a office o bini photo kaisa kaham khe print out khainai, thepainai, juta bai daily phungo aichugo sarigo bulainai, khwktwi musulainai, amtwi khe tala rwi tonglainai. Amo se ang le muchung manai se. Hwnkhe amoni bagwino 96 ghonta ultimatum rwkha chini president sahab. Hwnkhe o 96 ghonta bising ya hwnkha khe chini YTF rok tamo khainai saimaya, karon kobor wngpai thangnai chini YTF rok samal rwi mangla. Ar plus nini YTF simiya pura public bono norini hai khe boni pura public bono jolejak, bo para rok hapsi bangla khe se public jonota ekdom jolejak, karon etodin to bini samung chaya no chwng khogwi phobwi tongkha, aswk bai simi ya bini khobor kwbang tei khnajak. Khowai o bo tongphuru bo kwbangma jagani bini kwbangma kelenkari jagani somosya tongo, kwbangma jaga rokni bepar twinai bini omo hai kwbangma complain tongo, a complain no chwng party ni theke chwng rutuklai tongo, rutuklai jodi.